Pozdrav svima ljudi, ja sam Udar iz ekipe Tilproof. Danas imamo novi intervju i novog gosta sa nama je svima poznati Gabe Instruktor. Dobrodošao. Velik pozdrav svima ljudi moji, hvala na pozivu, brate Wunder, kako si mi ti? Ja sam odlično, ti? Ma, perfekcija, ne može bolje. Drago mi je, ajde super. Nismo se odavno čuli nekad tamo prije možda prošle sezone ili preprošle sezone da si nam dolazio na intervju kada smo malo pričali, mislim da ste bili ti i Nidžala zajedno. Mislim da da. Jesmo bili, da, Jest. tako je. Tad smo posljednji put onako dobro se ispričali, pa znam da ima dosta novih informacija, tada je izmjena, pogotovo sa Martin Gamingom sada, tako da ajde da krenemo odmah od tog rostera, onda pričao sam sa Draškem i on je rekao da ste skoro počeli zajedno igrati, tu su tebi neki poznati saigrači s kojima si igrao prije, ali tu su i drugi igrači kao što je Katala koji vam je definitivno veliko pojačanje, pa možeš mi odmah reći kakva je situacija u ekipi, kako idu zajedno pracovi, da li ih imate dovoljno i kakva je sveukupna atmosfera, da li se dobro zabavljate dok igrate zajedno? Pa za sad je super kao što smo očekivali jer smo već sa istim ovim timom igrali bosanske kvalifikacije. Samo mislim da je Nidžala umjesto Makija igrao pošto su bosanske kvalifikacije pa smo se to morali riješiti. I već smo tad znali da je s Katalom baš pun pogodak. I eto, Martin je ušao tačno u dobro vrijeme pred svih ovih turnira kao organizacija. Turniri, pracevi, sve odlične ide za sad, ja sam baš prezadovoljan, ali uvijek ima tu naravno i nekih mana za sad, pošto smo tek novi, jučer ja mislim bilo 30. dan da smo zajedno kao ekipca, tako da za sad je odlično. Malo smo pracali, rećemo možda 7 dana ja mislim ukupno, ali za sad za to sve pracanje i vrijeme koje smo zajedno odigrali baš smo svi prezadovoljni, ja sam pogotovo prezadovoljan, tako da eto, za sad je odlično. Dobro, drago mi da čujem da sve ide super. Izuo i Katala su igrali za For Glory skoro, odnosno do prije možda, a sad se ne sjećam kad je to bilo, možda neki pola godine, možda malo manje. Kako su izašli iz glavnog rostera For Glory, kada sam pričao intervju sa Katalićem, on je rekao da mu je puno značilo to iskustvo, da malo vide kako komunicira ekipa i da malo nauči tog, ajde da kažem, IGL experience-a i Draški mi je potvrdio da vam je on u stvari IGL. Kako funkcioniše ta komunikacija sa Katalom i da li osjetite to neko bolje iskustvo? Ajde, možda i sa Izuom da kažeš da li vidiš razliku s obzirom da si sa njim igrao puno više i prije. Da li osjetiš onako neku razliku nakon što su se vratili iz For Glory-a? Pa sa Izuom sam najbolji, pošto smo baš dosta mnogo stvari prošli zajedno. Pa za sad svi kažem eto pozitivno, vjerujem i da je bolje i njima, a osjetim ja razliku jer eto novo je, Katala je tu baš onaj fenomen što bi ja znao to da kažem jer je baš uvijek pozitivan i svi se navikavamo na njega, Sergej pogotovo, Izo, prerobar, sve je za sad odlično. Ajde super, drago mi je. Koliko često pracate sad, da li je to svaki dan ili imate i neke druge aktivnosti, onako neki team building aktivnosti ili obično druženje rezervišete samo na mapi? Pa svaki radni dan otprilike imamo raspored od 12 do 5 sati, to je znači 5 sati pracanja, poslije toga neki team talk ako ima nešto da se pogleda zajedno, tako da ovih 7 dana, mislim da je bilo od 7 do 10 dana minimalno da smo pracali, sve poslije mečeva, standardno gledanje, greške i te sve stvari, pogotovo na officialima naučimo neke nove stvari, na primjer ako neko pogriješi, primjer ja prvi kad pogriješim, odmah uđemo, svi zajedno pogledamo i odmah nam bude drago sljedeći game da to ispravimo i što manje grešaka napravimo u svim sljedećim officialima i bitnim mečevima, to će biti naravno bolje za nas. Tako da na pracima sve baš vidimo, pogotovo te greške ima, zato što smo tek novi, džaba što se mi kontamo, uvijek ima neki greški koji se mogu smanjiti i popraviti, tako da uglavnom od 12 do 5, poslije 5 sati ako treba nešto da se popravi, odmah to uradimo, ispravimo i vidimo u sljedećem nekom meču i poboljšanje, tako da eto. Super, stvarno odlično to zvuči, drago mi je da imate taj mentalitet da čim imate neku grešku želite da je ispeglate, ispravite, da nema onih
egoističnih ispada, ono što Pa, ti meni govoriš i tako bude uvijek neki stvari, ali meni je drago da mi odmah, kao što ti kažeš, da odmah pogledamo šta je problem, riješimo, tu nam je Draški Indesu i oni nam pomažu isto, oni gledaju tako neke timove, malo neke taktike, pa se pripremamo u fullu, tako da za sad, boga vi, ne znam, ne bi da nas hvalim, ali eto vidjet ćemo, sutra imamo eto taj official, Kings of Adria, HLTV covered, ono sve, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Dobro, a vidio sam da ste vi prošli u closed quali za V4, onaj, ako se ne varam. Da, sve su. Tako da, što si spomenuo, tamo ste se sklopili pred ove neke brojne kvalifikacije i lige koje imamo u isto vrijeme. Koji su vam ciljevi? Ajde, vjerujem da za BH ligu cilj vam je da osvojite definitivno sve ispod toga. Vjerovatno ćete gledati kao neuspjeh, to i Draški jučer spomenuo. Ali za taj neki internacionalni nivo, svakako da ćete uvijek gledati da ostvarite što bolje rezultate, ali sa čim ste zadovoljni i da li imate neki dugoročni cilj, tipa upasti u neki kvali, mislim otiću daleko sad za major, ali da li imate taj neki cilj, hoćemo za 2 godine da budemo tu? Pa naravno da imamo, mislim to se već i dešava što sam ja jako iznenađen jer je dosta baš zadnji mjesec, to bukvalno ovaj mjesec kada smo krenuli, počelo je dosta turnira, kvalifikacija i ne mogu se ni sjetiti da sad ne znam možda 1-2 kvalifikacije neki nismo prošli sad, da smo baš neke kvalifikacije turnir propustili. Sve smo prošli do sad, tako da nema šta da se kaže, uglavnom ciljamo sad na neke naravno veće internacionalne turnire. Danas smo dobili informaciju isto da će CE isto biti organizovan ponovo, to je turnir od $20.000 kad smo stvorili na drugo mjesto, tako da to će ponovo biti, igramo eto tu žirafu od €75.000, tu smo već pobijedili jedan meč, sutra igramo, znači nedjelja 2 officiala imamo baš jaka, tako da vidjet ćemo. Uglavnom ciljamo na sve naravno veće turnire i vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Ok, jako dobro. C Champions, da, imamo informaciju malo duže s obzirom da ćemo mi organizovati bosanski kvali, tako da ne znam na koji ćete sad uskočiti, da li na hrvatski ko prošli put ili na bosanski, ali tu je na ovo sad da vidite gdje vam. Ja volio i na hrvatski da uskočimo, možda ću opet imati istu sreću, brate. Moguće. Možda nas neko izradi iz Bosne, ba ja. Dobro, da, malo smo jači. Možda se desi, možda dođe neka nova ekipa. Dobro, slušao sam skoro podcast Relog Medije, Baksač je bio gost, menadžer For Gloria, i oni kada su spominjali najjače regionalne ekipe, spomenuli su i vas, ali su vas stavili na neko 5. mjesto, ispred vas stavili For Glory, Onyx, Unlucky i Good Game, odnosno sad momci ti više nemaju organizaciju, ali i dalje igraju zajedno, pa su onda vas stavili na 5. mjesto. Da li se slažeš sa tim poretkom? Jučer je Draški spomenuo da bi da vidi vas jako brzo tu na krovu regije. Da li se ti slažeš sa Draškijem ili ćeš imati malo skromniji pristup? Pa ne znam šta bih rekao, mislim dobro, nije ništa ni slagao ni sve za Good Game i to sve, ali stavit ću nas na 5. poziciju jer smo tek eto počeli. Na nama je samo da dokažemo jer sutra baš igramo protiv Good Game-a, tako da vidjet ćemo sutra. Već smo ih i dobijali s istim rosterom i nebitno i sa Gamersima, evo i sad smo igrali neki kvali, ne mogu se, mislim da smo za Adriju ili V4 nešto zajedno igrali, ne mogu se uglavnom. Pobijedili smo ih, tako da, ali eto, stavit ću nas na 5. mjesto za sad, pošto smo tek novi, oni su svi duže zajedno, tako da ne budemo 5. Tako da možda za mjesec dana opet intervju, pa ću reći da smo prvi. Dobro, bilo bi dobro, realno. Takav scenarij da imamo. Ajde da se prebacimo malo na BH ligu, ti si dugo prisutan u BH ligi, igrao si od prve sezone kada ste osvojili sa Nebulozom, pa je poslije toga Deepfear uzeo 2 titule, sada se, mislim igrao si još neke sezone, ali sada opet onako želiš to da osvojiš sa Martin Gamingom. Koju ekipu vidiš kao najveću prepreku na vašem putu do šampionata? Pa samo mi je ostalo For Glory, mislim da su Youngest, da mislim Young Glorians srednji. Young Glorians, da, Youngest su najmlađi. Oni su baš jaki, vježbaju, pracaju, znamo sve, pratimo, gledamo, tako da oni su mi tu između prvog i drugog mjesta. Ok, mislim da sa njima duel nekada sredinom lige, tako da ćemo vidjeti onaj sneak peek možda nekog duela u playoffu. Prije četvrtfinala, pošto nećemo dalje otići. Ni oni ni vi. Misliš da je to, a mora malo da bude zanimljivo, rad. Dobro, bilo bi zanimljivo, realno. Prošle sezone smo očekivali finale Gamers i Deepfear, pa eto, prođe Marten. Upravo taj core iz Martena je otišao u Young Glorianse. Tako da... Pa to je to negdje, bit će približno. Biće neobično, igramo protiv njih, a mi u Martenu, to je baš protiv 2 igrača, prilike. Mislim, Peanut je igrao, znači 2 igrača kod njih.
Da. Biće zanimljivo. Da, definitivno. Zanimljive rotacije u rosteru se definitivno desile u odnosu na prošlu sezonu, tako da ima dosta uzbunjivanja oko rostera i logotipa, ali svakako da se uzbunljive stvari dešavaju. Drago mi je i zbog vas što ste našli organizaciju koja će vam pružiti koliko toliko uslove da zajedno igrate neku vrstu strukture i hijerarhije, onako da vas neko posloži i kaže sad pracamo ovo, probavamo ove strategije i da vam onako da vas organizuje i da vam ponudi razne turnire koje možete zajedno probati osvojiti, tako da baš mi je drago da imate priliku da to ispunite i poprilično jak roster. Nisam siguran ko je menadžer, to je bila već šala ovdje par sedmica, zato što je Sergej Stilprpa bio menadžer Martin Gaming i onda on kako je otišao odjednom se sklopila otprilike All Star ekipa, pa nam je to ongoing meme za Martin Gaming. Ali svakako je odradio fantastičan posao kako vas je pojačao sa ostalim talentima, tako da želim vam svu sreću naravno i za ove sutra King of Adria ako se rekao da igrate i na zatvorenim kvalifikacijama na V4, nadam se da ćete proći i na Žirafi, odličan price pool. Moramo, jeste to bi bilo, samo da uđem u top 16 ekipa i to je opet na HLTV-u, tako da dođi po meni do HLTV-a sa bilo kakvom ekipom, pogotovo jer smo mi tek novi, to je po meni veliki uspjeh. Da, vi ste sa Gamersima bili upali u top 100 ako se dobro sjećam. 87. pik, da. 87. Da li očekuješ sa Martin Gamingom da ćete preskočiti tu poziciju vrlo brzo? Pa kad bi prošli tako te playoffse i Žirafu, na primjer, kad bi ja to pobijedili, možda sutra King of Adriju, samo jedan meč možda mislim da bi bio ok skok, pogotovo V4 Future i to sve, to bi baš bio pik sigurno na 60. 60 je nerealno u ovo vrijeme, tako da eto. Dobro, super. Hvala ti, game instruktor, odnosno Safete, umalo da kažem, Gi, ali Safet me nekako bliže. Imam ti likaš, ne znam šta se dešava, brate. Ali ja obično kad nekog znam lično, idem na ime, ako ga znam samo online, onda koristim nik. U svakom slučaju, hvala ti puno na odgovorima i na intervju. Još jednom želim svu sreću i u Bosanskoj ligi i u svim ostalim turnirima koje igrate. Tako da, nadam se da ćemo se čuti, kao što ti kažeš, za par sedmica ili za mjesec, pa da budete i top 50 na HLTV-u i da osvojite sve ove turnire, uđete malo i u cash, brate, da se opustite. Mora malo da se buđi. Ništa, Wunder, hvala i tebi, brate moj, na pozivu i veliki pozdrav sve gledalci. Hvala ti, hvala i vama što ste gledali, to je bio Gi, nama svima dragi igrač, tako da srećno i njima u ligi. Hvala vama što ste gledali, pa se gledamo u nekom sljedećem intervju. Pozdrav! Ćao ljudi!